Hamren Deputy Commissioner Apanilitum jointly East West Lapen General Secretary in charge West Karbi Anglong akai sukteron XCM tado Lapen tado kawi dak Hamren Congress ki cari akorte ingjil pai pupurundum tado laso a memorandum ki pinangkok Governor Phan DC hoi pen ki pali phan ki pinangkok karan bangke Karbi Anglong long BJP सरकार के bang pen corruption ke claim bang inglong a phuchong an ke le tanglo lapen laso kado kawe bisar lapen rong ru long ke pali nei paisa antame moani si a hisab ki PJ phansi laso memorandum ki pi lapen langdam moi nali tum non e four line ki pon to war long punot ha dakta long le pithe ki chonghu ki pithap ki pipru Meghalaya border punot laso issue punot Nagaland border issue punot latum bangke longle pathepi scam pathepi non langlo adani ambani pha 18000 बीघा 13000 बीघा की पी लांचो तकली अनलिमिटेड पेन पतंजलि ला पेन गोदरेज तुम फान longle palm oil jitu athing pi ki pa e ji phanta lang tum joy pen jitu kado kabe Karbi Anglong along le jitu rat along le ki pa cherai e ji phanse lang tum bidikang lim pen claim bomb lake RSS BJP agenda ki pa fulfill dunji pansi non Karbi Anglong Tuliram Ronghang ACM ke do antar ke son si chiplang bo ladang ni tum ningdu ajak officer to amen ni tum mention nang kok laso ke mention nang kok alam ta lahan lo je morni sin kwari dolo pulote hala suhut ko matum lo ke do retirement do ko ka fisita me hala tuma phan ke morni si jate jen inquiry hut karjuji phan Rahul Gandhi puloke election commission ki chong hudo je mo retirement de ta fisita me retire leave ji la pen ki chok che do pute phonang la son dak thak si ajak to amen en to nang kok lo alang tum si keng no ke krem pokali sita andar Tuliram Ronghang bang akheng no ki chong hu claim piglo halat dak muk ki bisar ani bang ke alang tu hakhi sabdu duna lapen la so la ma koi si pu poje unnecessary rat tum phan ki chene council atum ta kuson si ki hojo retirement ke entang tuma phan a poisa ki pivek nangji halaso ji to retirement benefit East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong selang pet pen jointly memorandum submission pini district commissioner phan Pajir Damlo arni sihat jong 5 tarik arnita litum East Karbi Anglong district commissioner phan same memorandum submit lo lasi pinita ko kuthot jointly West Karbi Anglong district commissioner phan submit lo laso memorandum bangke nelitum district council mate autonomous council arlo fund allocation ke wang hala so fund aputhak corruption department tina corruption konanama corruption do land scam pen chenglok for land pen chenglok agriculture scam pen chenglok job scam pen chenglok kado gawela district council autonomous council under scam kakuri anke pini nelitum through deputy commissioner district commissioner phan Pajirlo through governor of Assam lasi kewangji arni nelitum pini laso memorandum submit lo dodun joy pukali memorandum ki pipet pidet apit what is the action taken alang litum laso memorandum pidet apit koansi importance enma and ema la nelitum ta tarli ponji ako laso kopi ke president of India phanda Pajiri lapen ilitum Delhi long ke doan CBI punon ED punon kado gawe a intelligence a bureau tum phanta lahai a memorandum a kopi ilitum Pajir dampo la sikewang jiarni Karbi Anglong autonomous council under koan ma corruption ke claim
rat phan openly nilitum paklang theknang ji ako paklang po lasi kadogo be phan ta Karbi Anglong rat phan chuning ripon je lahai tangka poisa ke Karbi Anglong rat aphan si ha state puno ha central puno lahai poisa ke ba lasi alang litum ke claim tap panglim tap labang ke chok chedet lasi ke bang jiar ni pon su se litum East Karbi Anglong puno West Karbi Anglong jointly litum lahai apu thang litum chesong pon poposi nang litum atheng no nang than pon kardok Indonesia putha ke already atumi dikta East Karbi Anglong jo alang litum Ladakh West Karbi Anglong East Karbi Anglong chi rumpe satan itu jibane kurilo je alang li bang completely chok delo je anutina chini lo 1986 pen non 2025 an prai ningkan fli ke bang ke chok hemprek ke hang Karbi ara ratu laso hemprek ke hang bang ke lake dake anutin jati dharmo chi bubi Karbi Anglong ara ratu ilitum lo nang tok tak article 244A pu gala Bharat ke chera ron nang tok dak doko ko jono si tung ke hang la so ke hang ko an la so ke hang jone Karbi Angbong don rap che pathi bendang lo che boy kut ko an ni tong bong ke siksa ko an ki thi ki jang dolo ko an ke koso dolo Karbi Angbong ko mane ke himiti man lo ko mane ke jangreng man lo ko mane ke ason dupig lo la song bong chinin lo tame alang li bang ke hempre ga bang ke don bang ke abder chong lo 244 article e pena bisia power nong long lo tade directly ke la ke hempre kha nang ne lo langsung sih pudam la situng kon